الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас нилъер мажлис чанго-чанго гӀемер-гӀемерал квешал мажлисаласан кафаратлъун гьабеги. Нилъер кӀалалги, сахӀалги, таравихӀалги къабулги гьареги. Нилъ Аллагьас жужахӀалъул цӀаялдасан тархъаразасанги гьареги. Дие бокьун буго цо дагьаб-макъаб жо бицине ГӀасаса МухӀаммадил хӀакъалъулъ, рахӀимагьуллагь. Гьев ГӀасаса МухӀаммад гьавула МухӀаммадинав инсуе 1937-абилеб соналъ. Гьесул эменги вукӀана гӀалимчи. Гьесул эмен вукӀана ЯгӀсубиясул заманаялъ, ЯгӀсубияс росулъ мадрасаги гӀуцӀун, лъималазда гӀелму малъизе тарав чи. Гьесул эмен, ГӀасаса МухӀаммадил эмен МухӀаммад, 25-абилеб соналъ жив хварав, живго тамахав чи вукӀана, вукӀананиги жаниса бахӀарчияв чи вукӀана гъов. Гъов бахӀарчияв чи вукӀиналъе бицунеб буго, гъов ахӀула доб хӀукуматалъул заманаялъ, дуца росулъ мадрасаги гӀуцӀулеб буго, лъималазда гӀелмуги малъулеб бугилан абун. Гъос абулеб буго, ГӀасаса МухӀаммадил инсуцаха, гъов хӀукуматалъул КГБ-ялъул чиясда бищун къуватаб заманаялъ, жинца малъиларо цоги чагӀазда гӀелмуха, къокъ гьабун бицунеб буго. Ва амма жиндир васасда гӀелму жинца малъизе буго, нужеца габуниса хъунаниги, гьеб жинца толаро абун, гьединаб къагӀидаялъ тӀаде босун, гъосул инсуцаги, гьав ГӀасаса МухӀаммадил кӀудияв инсуца, цӀакъ жагьил чи вукӀун вуго, цо хабатӀа чи хвараб бакӀалда иш, цо гӀелмуялде хӀажалъараб заманаялъ, гъоси цо гӀалимчи щвечӀеб мехалъ, гьикъизе батананиги ха, цо хабатӀа чадиралда тезе щукӀараниха, гъов гьедун вуго, гъов жагьил чи, Аллагьас жинди вас кьунани, гӀалимчи вахъинавичӀого теларилан абун. Гьедин вахъинав вукӀана ГӀасаса МухӀаммадил эменгиха. Гъов кӀудияв инсуца бицунеб букӀараб жо буго, жинда кколаанила доб цоги чагӀацаги цӀалулел гьечӀелъул, гӀелму цӀализе жив тӀамулеб мехалъ, доб росулъ вугев ХӀажиясул МухӀаммад дибирилан абулев чиясда аскӀов цӀаланила гӀемерисеб гӀелмуйилан абулаан, досда аскӀов вукӀанила цӀалулев абун, инсуца витӀунгун течӀо, жинда кколаанила гьав эмен хвезегӀи холеан, я гьитӀинав чиясдаха, тӀадчӀун цӀализавун, тӀадчӀун цӀализавун. Гьедин цӀаларав вукӀана гъосул эменгиха. Гьанже ГӀасаса МухӀаммадица гӀелму цӀализе байбихьула жиндирго инсудасан, алат гӀелмуги инсудасан цӀалула. МахӀаллиги жинца жиндирго инсудасан цӀалун букӀанилан абуна ГӀасаса МухӀаммадица. Гьев анкьго класс лъугӀараб мехалъ, росулъ анкьго класс гурони гьечӀо, микьабилеб классалде эменги разилъичӀого, дагьаб пагьмуги букӀун, ва эбелалъул вац Аминов председатель райпо къахӀиги вукӀун, дуе къахӀи уна гъов цӀализе вукӀине, дуе араб заманаялъ инсуца бицунаан, эменги рази гьечӀого ун вукӀиналъниги батилила. Дуба щибго цӀалиялъеги къварилъи букӀичӀила, дуба доб столовалда кьолеб чедалъ жинил рищалаби гьорозарулел рукӀанила гьитӀинав чиясул. Гьанже гъоб рищиял щукӀдул гьорон, гъодин данде ккечӀого унту нахъе вилълъанила, вилълъун гъодин лъикӀги кканилан абун, бицунаан инсуца гъов гӀелму цӀализе вукӀинеха. Гьанже инсудасан махӀаллиги цӀалун гъодин вугев чи, доб заманаялъ бокьухъе гьанже гӀадин чи толев вукӀичӀелъул, колхозалъ гӀи бачине витӀун, хъутаналде витӀун, инсул гӀоло витӀун, инсул вац вукӀана Пахрудинилан абун хварав чиха, гъов ГӀаса МухӀаммад жиндирго вацха, гъов гъоси гӀоло витӀун гьадин, росулъа нахъе вац араб мех гъодин гъоси гӀоло витӀун, хъутаналде витӀун, гъоб гьуразул унтиги гъобаса щвелина жини абулаан ГӀасаса МухӀаммадица. Гьанже гьадин гӀелму цӀализе къватӀи киведай ина, росулъги толей гьечӀелъул абун вугев заманаялъ, рахӀимагьуллагь, ИчӀил ГӀалимухӀаммад, нилъеда киназдаго лъалев, гьесул вас хун вукӀуна, гьев хвараб заманаялъ росулъе вачӀуна ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, воцӀалъа, рахӀимагьуллагь. Зигаралъ вачӀараб мехалъ, дов ГӀусман ХӀажиясги гӀемер бицуна, ГӀасаса МухӀаммад фирасат вугев чи вукӀанила, лебалав пикру кибего гӀунтӀулев чиха, дов ХӀажиясул МухӀаммад дов ИчӀил ГӀалимухӀаммадихъе зигаралъ вачӀараб мехалъ, гьав чи вугоанилаха цо жив аскӀов цӀализе, дарс цӀализе ине гӀадинав чи, гьас жив къабул гьавунани абун, ракӀалде ккола ГӀасаса МухӀаммадида. Гьанже гьадин кӀудияв эмен вачунги, вачинчӀогоги гъосда аскӀов ине, бокьарав чиясда аскӀов ун тӀалаб гьабулеб заманги букӀинчӀелъулха. Гъол хӀукуматалъул чагӀиги хадур чӀолел ругелъул, гъов хӀалтӀизе вахъичӀунани хурги херги нахъеги босулеб бугелъул, мискинаб рукъги, мискин чиги, кӀудияв эменги вукӀун, гьаб къагӀидалда кин ворчӀунги ворчӀула ГӀасаса МухӀаммад ГьоцӀалъе. ГьоцӀалъеги ворчӀун, гьениб цо лъагӀалигӀан заман бан бачӀого, ХӀажиясул МухӀаммадида аскӀов вукӀуна ГӀасаса МухӀаммад дарс цӀалулев. Гьанже гъоб рокъосан ХӀажиясул МухӀаммад рокъоб цо къварилъиги ккун, ГӀасаса МухӀаммадида гъовги регӀичӀого, гьанже ГӀасаса МухӀаммад гъосдаса аскӀоса нахъе уна. Гъосул гӀадат букӀана, рии-риидал къед гьабун, хасало дарс цӀалун цӀалулевха, бетӀер бахъизе кколеб букӀун, амма гьитӀинав чи вукӀаниги эбел-имсуе кумек къваригӀулеб букӀун, имсул эбелги унтарай чӀужу йикӀун, гьединаб захӀмалъиялда. Росулъа чагӀигин цадахъ Хунзахъе дуе тӀаде цо ХӀасанил ГӀабдуллагьил хадучилъи вачун, гъов Юсупил ан, Юсупида цадахъ Дургеле гъоркьехун ун, гьал къагӀидалда букӀун буго. Гьанже гӀелму тӀалаб гьабизе ХӀажияс МухӀаммадги санагӀалъи гьечӀелъул гьанже къватӀивахъуна, кибе хундай ккелайилан абун гӀелмуялда хадув. Гьанже Губдани щолев вуго ГӀасаса МухӀаммад, Губдани бале рехулеб буго мажгиталда цо хасел. Гъосул щибаб бакӀалде щвараб мехалъ кагътал хъвалел руго жиндирго имсухъе, жив пуланаб бакӀалде щвана, Губдани абулеб бакӀ буго, гьебмехалъ гьадинаб бакӀалдасан гьадинаб километралъ рикӀкӀада, гьадинаб бакӀ буго, мажгит буго, рагьараб бакӀ буго, гӀадамаца кумек гьабулеб буго, кваназе вачунев вуго абун, бицунеб буго имсуе жиндие гьечӀеб къварилъиха. Гьениб анлъу хасел гъобаги рехун, гьелдаса хадуб гьанже къед гьабизе букӀине Дургели щвараб бакӀалда, гьанже гьаб Карабудахкенталда бугеб Дургели, гьениб къед гьабизе Юсупида цадахъ щварав чияс гьениб ала ГӀаса МухӀаммадица заманха, гьениб МухӀаммадил Авли гӀалимчияс аскӀов цӀалулев вуго. Гъос хъвалеб буго гъоб кагъаталда, гъоб кагъаталъ буго гӀажаибаб асар гьабулеб кагъатха, жиндир рокьулел эбел-имсуде, гьебмехалъ гьадинаб гӀелму тӀалаб гьабулев васас хъвалеб буго. Живги вуго Дургели цӀалулев, Дургели абулеб бакӀ буго Буйнакскиялдасан гъоркьа Жунгуталде гьадигӀан километр буго. Гъоркьа Жунгуталдаги тӀаса Жунгуталдаги гьоркьоб кӀудияб манзилги гьечӀо. Гьенисан бакъ баккун рахъалдехун араб байхалъ буго Дургели абулеб росу. Гьениб рагьараб мажгитги буго. Гьенир гӀадамаца мавлидал рукӀуна, зикраби рукӀуна, гьенир гӀелму цӀалулев чи кваназеги вачуна, мажгиталда бугеб рокъов вуго жив, гьебмехалъ квачазеги, цо-цо квачги букӀунеб буго, квачалевги вуго, гъоб гьуразул унтиги цо-цо багъалун багъаличӀо гъобги буго. Гьебмехалъ цо чияс жинди 2 гъурущ кьуна, гьебги жинди кӀудияб рохел бугилан абун, хъвалеб буго гъос, гьебмехалъ цоги гъос хъвалеб буго ахиралда, жинца баччизе буго. Гьаб захӀмалъи, гьаб къварилъи жинца баччизе буго, нуж рихьунгутӀиялъулги, унтиялъулги, рикӀкӀалъиялъулги къварилъи, риидал хӀалтӀиялъулги къварилъи баччизе буго. Сундуе гӀоло баччулеб абураб мехалъ, Аллагьас жинди нахъе къоял кьун ратанани, гӀумру жагьиллъиялда инчӀо букӀинила. Гьанже ваги вукӀун, васа хадуги, гъурагъун Аминил ан вукӀана Буйнакскиялда вукӀарав имамха, ва Аминилгианги гьудуллъи ккун, тӀоцебе гъов гӀарабалъ гаргадула анила жалха, гьанже гъоб хадуб лъарагӀ-мацӀ лъараб мехалъ гъов Аминица жуги абулеб букӀанила, дуда лъарагӀ-мацӀ лъай мекъи ккана, гьебмехалъ нилъеда гӀараб-мацӀ бицуней гьечӀинан абун. Гьелдаса хадуб Буйнакскиялде вилълъуна ГӀасаса МухӀаммад. Буйнакскиялда кинав чи рещтӀулев гӀадин, Кудалиса МухӀаммадил гъоба Сулейман-Стальский 24-абилеб номералда рещтӀуна ва квартиралдаги вукӀун, шиноремонтный заводалде хӀалтӀизеги хьвадун, гъувасан гьанже бугеб Атлан агъул, цебе Сталин агъул букӀараб ЧӀохъа Камиллан абун гӀалимчи, гъосухъе хьвадула 2 соналъ. Халидха, ЧӀохъа Халидихъе хьвадула. Гьанже гъов Халидихъе хьвадулеб мехалъ, гъов шиноремонтный заводалда хӀалтӀулеб заманалъги гъурагъов гъосдаго цадахъ гъов Борагъал МахӀамдил абулев гӀалимчи вукӀана, гъов цо дагьаб гьетӀи бугев хадув вагьабияздехун. Гъовги вугев дежурствоялде вачӀунев, гьавги вачӀунев. Гьанже гъовги цӀаларав чи вугеб мехалъ, гъосдацин лъалеб букӀунечӀо гьаб Гьав ГӀаса МухӀаммад цӀалулев вукӀинчӀин вукӀиха. Цо дежурствоги гьабун, рокъов араб мехалъ гъова гъо тӀехь хутӀун батарав чи хехго тӀехьалда хадув гъой вилълъиналде, гъос гьасул тӀехь бегизеги бегун цӀалун батун буго, гъос абун буго, вагь, мунги цӀаларав чи вукӀун гурин абунха. Ва дингицин лъидани лъазе течӀого, гьагъадин заводалдаги дежурствоялдаги ун, Халидихъги цӀалун, гьагъава Кудалиса МухӀаммад ва гъов вугев заманаялъ, гъова дандчӀвала уста ГӀусман-хӀажиха. Гъой вачӀун, ГӀусман-хӀажиясулги гъосулги кӀиясулги данделъи Кудалиса МухӀаммад гъоба ккола. Гъоба ккараб гьав ругел заманаялъ гъов Кудалиса МухӀаммадги нилъер гьабсагӀат ГӀабдулжалил афандиясул гӀелмиялъул устар вукӀидалха гъов цӀаларав чи вукӀана гъов. Гъосухъе МухӀаммад ГӀариф афанди вукӀананиги, лъикӀалщинал чагӀи гъосда рещтӀунев чи гъов вукӀун, гъов ХӀажиясул МухӀаммадги цо жиндирго къваригӀелалъ цо унтарав чиги вачун, гъой вачӀарав чи ва рещтӀун ва гъовги данделъула. ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу. Гьанже гъов ХӀажиясул МухӀаммад ва данделъараб заманалъ ХӀажиясул МухӀаммадица абулеб буго, гъоб бокьа-бокьарав чи чияр росулъеги виччаларелъулха, хӀукуматалъул чи вукӀине бегьула, бокьарав чи вукӀине бегьула, гьебмехалъ божарав гьечӀунани чи къабулги гьавуларелъулха. МухӀаммадил гъоб ккелалде гъура ругеб заманаялъ, гъов чиги унтун больницалда гъова вугеб заманаялъ, гъова Багълъухъа кӀудиявги гьалги цадахъ рилълъун, гъура Багълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, гъура ругеб заманаялъ гъоб силкулгӀан цӀалайилан абун бицунаха ГӀусман-хӀажиясги, ва ХӀажияс МухӀаммадица жодой Багълъухъа кӀудиявги вачӀунаанила дарсиделан абун. Гьебмехалъ абулев вуго ХӀажияс МухӀаммадица, ва жинир иш тӀубараб мехалъ, МухӀаммадил, мун цо цевесаги жинир цо рокъо къварилъиги ккун, жини дуй цо пайда гьабизе данде ккечӀин, дуй бокьанани мун жинда цадахъ гьанже лъугьей-гьоцӀалъе вачӀанани вачӀине бегьилилан абун. Гьеб рохел щварал чи МухӀаммадги ГӀусман-хӀажиги кӀиялго гьоцӀалъеги ун, гьедин данделъун гьелдаса хадуб гьоцӀалъ гӀелму цӀалула гьез, гьоцӀалъ гӀелму цӀалулеб заманаялъ, гьалда ункъо-щуго-анлъго сон бан бугелъул хадуб цӀалулеб мехалъ, ХӀажияс МухӀаммад ахиралдаха гӀелму цӀалулел дураги рукӀун, гьоцӀери гьал гъовги хӀалтӀизе унев, ГӀусман-хӀажиги хӀалтӀизе унеб, гьаб къагӀидалда гӀелму тӀалаб гьабун, гьагъаб заманаялъги жодойго бетӀерахъалъе магӀишатги гьабун, гьагъаб ХӀажияс МухӀаммад аскӀор рукӀуна гьал. Гьанже гъов ХӀажияс МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, дагьаб загӀиплъиялде ккараб мехалъ, гъос абулеб буго ГӀасаса МухӀаммадида: «МухӀаммадил, жинца лъалелда лъалилаги абуна, лъаларелда лъаларилаги абуна, мун жинда тӀаса лъугьа, жинца жинда лъалеб жо дуда малъана». Ва амма ГӀусман-хӀажиясулги гӀелмуялъул ахиралде щвезабизе жиниб бокьун букӀана, жив рагӀалде вакӀарун унтун вугелъулха, жинир сахлъиялъул иш лъикӀечӀо, жинца дуда малъараб гӀадин, гьеб цӀалулеб хутӀараб жо, берцинаб къагӀидалда, гьебмехалъ рахӀаталда гьеб ГӀусман-хӀажиясулги ахари щвезабейилан абунила. Гьанже гъов унтун захӀматго вугелъул гъов, захӀматго вугеб заманаялъ гъол васал ругелъулха ХӀажияс МухӀаммадил, гъол васал аскӀо къазе риччачӀого, цин ГӀусман-хӀажияс, цин гъос бугелъулха хисун-хисун цере рукӀун, гъоб ахиралда цӀакъго захӀмалъараб заманаялъ гъоб бетӀергицин хъатикь жаниб цо санагӀаталда кквезе кколеб хӀисаб букӀанила, гъосулха унтиялъ хӀехьезе кӀоларого. Гъоде ккелелде гъос амму гъол лъималцин аскӀор риччачӀого гьал тӀалаб гьабураб мехалъ, ва аммайла гьабураб жони батулеб букӀун бугилан амуха. Гьа, дуба гуреб, гьабураб жоха, дуба гуреб гьанибгицин батулеб букӀун бугилан абун. Гьаниб къагӀидаялъ ХӀажияс МухӀаммад накълулъула, гъолдаса хадуб ГӀусман-хӀажиясе цо дагьаб заманаялъ, гъоб унти бугелъулха, гъоб жиндирго гъоб астма унти бугеб заманаялъ, ГӀусман-хӀажиясе дарс цӀалулеб букӀуна, гъоб цо унтараб заманалъ, гьанив вугев чи ГӀусман-хӀажи Буйнакскалдаги вачӀун, кӀиго анкь бан, анкь бан, жодор гъоб хутӀараб жо рагӀалде щвезабулеб, тафсирал рукӀанилан абуна ГӀусман-хӀажияс цӀалулел жал, гъол имах анкьи гӀураб дарс босун, 10 къоялъ гӀураб дарс босун, гъодин рагӀалде щвезабунила гъосда бажарараб къагӀидалъха. Гьадув унтараб заманаялъ хутӀараб жо Идриса кӀудиясухъ, къуддиса сирругьу, гъодин ГӀусманица жинца рагӀалде щвезабунилаги абуна. Гьанже гъоб гӀумруялъ гӀелму гъодин захӀмат ккун цӀалун букӀиналъ, гъоб тадрисилан абулеб жо киданиги течӀо, гӀелму цӀалулагоги малъулагоги жин гӀумруялъ жаниб 40 сон гӀелмуялда тӀад ун бугелъулха. Шагьаралда ругеб заманалъ гъоб вагьабиял рукӀананиги, гӀадамал рукӀананиги, щив вукӀананиги, гъосда къацандизе кӀолев чи вукӀунароан, гъос гъозидеги щибго абулароан, гъос гьасдаги абулароан, кутакаб адаб-хӀурматалда рукӀунаан. Дарс цӀалулев чи, масала, абуна нилъер КӀудияв ГӀалил абулаанха, ГӀали-афанди, къуддиса сирругьу, гъосда КӀудияв ГӀалил абулев вукӀанаха. Сидикъил ГӀали вукӀананиги, валса хадуб цо дагьа хадуб, жодорго цоги, Сидикъил ГӀали, ну, Унсоколоса НурмахӀмадихъ цӀалулев вукӀананиги, жинда бичӀчӀичӀебги лъачӀебги жо цӀехезе, УрамахӀмад-хӀажи вукӀананиги, гъодинго, рахӀимагьуллагь, киназулгоха, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулла МухӀаммад вукӀаниги, ГӀабдулла МухӀаммади кинабниги гӀелму ГӀаса МухӀаммадица цӀаларав вукӀана. Махалъ. Цоги-цоги жакъа гьаб бакӀалда ругел гӀалимзаби киналго ГӀаса МухӀаммадасан цӀаларал чагӀи руго, щай абунани гъоз малъараласан ругелъулха, жакъа ГӀаса букӀа мадрасалда, Бакълъухъ букӀа мадрасаялда, нилъер районалда ругел мадрасаби рукӀа, хӀатта шагьаралдаса гӀереди рукӀа, гъоб гӀелмуялда гӀажаибаб баракат лъуна, ХӀажиясул МухӀаммадил баракат букӀиналъ. Цо гъоб нижги цӀалдизе батӀал лъикӀал рукӀичӀелъулха, инсуца абуна, нуж гӀадамал гуро, нужер чи лъугьунаро, ва амма цин бахъараб мех абуна, вас жив кӀудияв гӀалимчи вугин абулев чи вукӀичӀо гъов, ва амма цо чиясда лъалеб гӀелму жинца лъазабуна, нужеца гьеб жо гьабизехъин гьечӀоха. Лъида лъалеб батананиги цо гӀелму, гьеб жо жинда лъала. Дов нижехъа Хатиевас бицана, мунагьал чураги жиндирго, инсуда цадахъ вукӀунев чи вукӀана гъовха. ЦӀидив щванила Ибрагьим Халил МухӀаммад устарасухъе, дов цо вегун, къуддиса сирругьу, бусада вугев заманаялъ. Дос абунила ТӀидиса кӀудияс: «МухӀаммадил, мун эхеде кидал щварал?» — абун. Ос абунила, жив щваравго заман банил, цо къо-къониги банил. Мун эхеде вачӀараб мехалъ, жиндихъе щвечӀого мун эхе ине жинди бокьинаро, жакъа Дагъистаналда гӀелмуялъул, гӀелму лъалев чи мунги Кьохъа СултӀан МухӀаммадги гурони гьечӀел абун кколел жиндал абун. Гьединаб къагӀидалда гъоб устарасухъе иналъулгиха, гъоб тӀоцебе Инхоса кӀудиясухъе уна дов къадал гьарулев Хунзахъ дуехун вугеб мехалъ, гьаб Дагъистаналда гъоб «АбсубхӀу бада» Шамил имамас ахӀулеб букӀанил абураб жо ГӀаса МухӀаммадица бицараб жо букӀана гъоб. Живги нижехъа дов ХӀасанил ГӀабдуллаги рукӀанила дуа хъарахьи дура хӀалтӀулеха. Дуе йикӀанила цо херай кӀодо нусиялда цо кӀиго сон бараб чӀуйгил абун. Гъолъ абулеб букӀанила, Шамилги Аскарги гьаниса гӀодо унеб заман жинда лъала, гьел чагӀияца «АссубхӀу бата мин талгӀатигьи» абун цо ахӀулеб жо букӀанил абун, гъой кӀодоца гьай чӀуялъ гьаб жо бицанила абун. Аллагьасда хадуб, Инхоса кӀудияс, мун гьаниб кин гӀеккара, мун КъахӀимахъалъул чилаги абун, амму гъосда гьадин хӀалтӀулев вукӀанила абун. Аллагьасда хадуб ХӀамзат афандиясухъ, Идриса кӀудиясухъ, Нечаевкаса кӀудиясухъ, СагӀид афандиясул тарбиялда гӀумруги ана, дов Нечаевкаса кӀудиясул заман букӀана гъоб Буйнакскиялда мажгит, вагьабиял тӀаделъун рукӀана мажгит биххараб заманаялъ, мажгит сверизабизил абун. Гъов Геккиев вугеб заман букӀана, гъов Кабардинав муфти вугеб мехалъха, доб мажгит къилбаялда гьечӀилан абун, гъозе гӀарацги кьун, гъол вагьабияца гъун мехалъ, гъол гъадаралда ругев Бурагъал МухӀаммад вукӀаниги, гъосул вац Юсупги лъугьун, ансалтӀаса ГӀизуддинил абулев чи заммуфти вукӀана, гъовги вачӀун гъой гъоб мажгиталъул кьучӀ бухъулеб къоялъ, гъов жо сверизабизе лъугьараб мехалъ, гъов ГӀасаса МухӀаммад вукӀана, гъов цо гъоб уголги кодоб ккун, жинца сверизабизе толарила гьазда гьабила абун. Гьагъадин сверизабизе лъугьарал чагӀи гъоздацин кӀвечӀо цониги чиясда гъосда абизе букӀине, мун нахъе вилълъа, жидеца жидер бокьараб гьабила абун. Гьаб къоялъ гъов маркӀачӀухъе ахӀизан ункъабго угол заливать гьабун бухъун лъугӀизегӀан гъолда цевес тӀаде чӀун вукӀана гъов. Гъоб СагӀид афандиясги, къуддиса сирругьу, ГӀелмуялъул букӀа, гъолда релълъараб цогидаб букӀа устарзабазул, гъоб жо цӀакъ лъикӀ лъалаан ГӀаса МухӀаммадида гъолъул бицинни, цӀакъ вачӀараб мехалъ бицин ам тӀамулаан. Гъосухъе щвараб мехалъ абулеб буго СагӀид-апандияс, къуддиса сирругьу, гъов Нуруллагьил МухӀаммадилан абун вукӀана гъов гьанже, Бажул МухӀаммадил абула Хъараниса МухӀаммадида. Абулеб буго, гъосул букӀана гъоб машина. МухӀаммадила, дуца цо-цо гьикъила ГӀаса МухӀаммадида, мун ЧӀикӀаб вилълъинищилан абун, гьев вачӀине жиндир гьаниб цӀакъ бокьулила абунха, гъоб тӀарикъалъул бицине букӀине. Гъоб гӀелмуялъул суал киб ккананиги лъарагӀ махъалда, гъоб гъолъул иш гъосде букӀунаан, гъоб Буйнакский мадрасалда ругел заманаялъги гъура дарсида мугӀалимзабазеги цӀалулаан дарс, цогиязеги цӀалулаан гӀадамазул гъова, АрсанГӀали директорлъунги мехалъул проректорлъи гьабун гъоваги вукӀана, гъолдаса хадуб нилъедаги бихьулеб буго, мадрасаги бана, мадрасалдаги гӀалимзабиги рахъана, жиндир гӀумру полезный къагӀидалда, гӀадамазе пайдаялда тӀамуна, тӀамулаго, гӀелмуги малъулаго, мадрасаги балаго, гьаб дуниялалдасаги ана. Гьеб къокъаб къагӀидалда абунаниха, гьеле гьединаб къагӀида букӀана ГӀасаса МухӀаммадил, рахӀимагьуллагь. Гьеб мадрасалъул баракатги щвана киназего, щай абулеб букӀанани ХӀажияс МухӀаммад жив тӀарикъаталъе изну бугев чи вукӀиналъ, гьединго Маккаялде щвараб мехалъ ГӀалавияс кьураб гӀелмуялъул ижазаги букӀана ГӀаса МухӀаммадихъ. Имам бокьарав чиясда гӀелму малъизе бегьулила абураб, нилъеда киназдаго лъалев Маккаялъул кӀудияв гӀалимчи вукӀана. Гьеленаб къайдалда бугунаниги унтиялъ, захӀмалъиялда гӀумру арав чи вукӀана, амма тадрис киданиги течӀо. Гьанже гъоб дарс цӀалулев заманаялъ нижеца букӀананиги цогияца, мисалалъе, ГӀабдулкарим вукӀа, МухӀаммад Расул вукӀа, Магьди вукӀа, гъол цӀалулел ругелъул, сабур гьабизе кӀоларо рукӀуна, ниж гьас гьаниса бикӀулеб жо щиб гьабичӀоларогойищ гьаб бугел абун. Гьимма гъосул бажаниса цо батӀияб жо бахъун бачӀунаан. Жакъа киданигиха гьанир ругел мугӀалимзабазе бицунеб буго. Гьанже Абу ШужагӀилан абулеб жо щиб жоха бугеб? Гъов лъарагӀ вукӀан гъов ТӀалхӀатилан абун гӀуриса кӀудиясул мурид, Буйнакскиялда вугев. Гъос цӀалулаан гъоб ясазе Абу ШужагӀ. Гьаб Абу ШужагӀалъул дарс лъелалде гъос нахъисеб гъов вачӀиналде тӀубараб шархӀги босун, жиндирго тӀехь багӀар гьабун букӀунаан. Жакъа нилъеца абулаха Абу ШужагӀ нилъер тӀоцебесеб курс лъугӀарав чияс, бокьарав чияс цӀалулел абун. Киданиги хӀадуричӀого тасрифалъул батананиги, я унмузажалъул батананиги. Гьанже ФатхӀул МугӀин щибха бугеб? ИгӀанат багӀар гьабун букӀунаан гъос цин ФатхӀул МугӀин цӀалилалде. Нилъеца жакъа ФатхӀул МугӀин бигьаго цӀалулеб жо бугилан толаан. Гьединаб кӀвар кьолеб букӀана гӀелмуялда. Гьеб мехалъ жакъа киналниги гьаб бакӀалда ругел чагӀи, гьедин гӀелму цӀалун тараб, гьанжеса нахъе-нахъеги ине уневги чи вуго, Аллагь гурхӀаги гьесдаги, нилъедаги, Аллагьас гьесул устарзабазулги, гьеб мехалъ даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьесда гӀелму малъарав ХӀажиясул МухӀаммадилги Аллагьас рухӀал жаннаталъ батаги. Цогиха жакъа, диналъул вацал, дирги, дун тара цогидазулгиха жакъа мугӀалим нилъер ГӀусман-хӀажи вугоха, киназулго. Гьимагъал гъов ГӀусман-хӀажи вукӀиналде ГӀасаса МухӀаммад вукӀана, гьимагъ гьанжеги руго, жакъа мутагӀилас мугӀалимасул адаб гьаби цӀакъ загӀиплъун буго. Гъов гьечӀого жинда гӀелму лъарагӀанил. Абулеб гьечӀищха ГӀали асхӀабас, жинда гӀелму малъарав чиясул жив лагъ вуго, бокьани вичи, бокьараб гьабе жиндаилан. Жакъа дица гьикъулеб гьечӀо дир мугӀалимасда, дур щиб хӀал бугилан абун. Гьимагъал, щай гъов гьечӀого дир гӀелму щварагӀадин. Жакъа ИхӀяалда имам Гъазалиясги гӀелмуялъул хиралъиялъул бицунеб бакӀалда гьагъаб къагӀида буго, жакъа рахӀимагьуллагь ГӀабдул МухӀаммад, нижер гӀестелил жамагӀаталда гӀемер лъалаан, лъиданиги я бакълъухъ рокъов, я нижеда лъачӀого чанго сенесусан ине вихьана, гьимагъал вачӀунев вихьана, ГӀаса МухӀаммад хвараб заманаялъ хабатӀеги вачӀунха лъиданиги абичӀого. Жакъа дун гъосул хабатӀе анани, дие бокьула гъосул лъималаздаги гӀагарлъиялдаги вихьизе. Гъов хварав чиясул хабатӀеги вачӀун, нижер жамагӀаталъ абулаан, сенесусан, гьудулсан МухӀаммад тӀерхьуанилан абун. Гьелеб къагӀида буго, нилъеца, нилъеда тӀарикъаталъул вукӀа, гӀелмуялъул вукӀа, нилъеда адаб малъулев вукӀа чиясул, нилъеца адаб гьабунани гурони, гӀелмуги, тӀарикъатги, кинабниги, рухӀияб рахъги, Гьадин батӀинияб рахъги, нилъеда бихьулеб рахъги цебе унаро. Аллагьас, диналъул вацал, гӀалимзабазул, вализабазул, шайихзабазул адаб гьабулел таги, балагь къварилъиялдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугь.